Innantis de totu cuntzentrarì in s'arrespiru, s'arrespiru cosa tua, lassaddu intrai a fundu. Relax. Cun dogna arrespiru lassarì portai conca a unu stadu de pàsiu, de serenidadi e de paxi. Est sanu meda po su crobeddu e po su corpus cosa tua a si pasiai, a si castiai a intru, a intendi sa paxi. Arrespira a fundu, sempri prus a fundu. Prus arrespiras e prus ses in paxi cun tui etotu. In s'interis chi arrespiras a fundu, lassa pasiai totu su mùsculu cosa tua, su mùsculu de sa faci impari cun sa barra. Su mùsculu de su tzugu e de is palas de unu totu pasiau s'agatat. Pasia su mùsculu de sa schina, siat sa parti de susu che cussa de giossu. Pasia su mùsculu de is bratzus e cussu de sa brenti. Aici ca s'arrespiru cosa tua potzat abarrai chietu e fundu, in paxi e in serenidadi. E po ùrtimu, pasia su mùsculu de is cambas, lassendi pasiai totu su corpus de unu totu, andendi a fundu, sempri prus a fundu, intendirì ligeru in unu stadu spantosu e chietu. S'arrespiru tuu abarrat bonu e fundu, pasiau e in paxi. Totu su mùsculu est pasiendisì, podis intendi su seliu. Lassarì andai sempri prus a fundu. Sighi sighi, maginarì una luxi arribendi peri su cùcuru de sa conca cosa tua. E immoi custa luxi cumentzat a si spainai peri su corpus tuu, de su cùcuru finas a su fundu, de sa conca finas a su pei. Est una luxi poderosa, una luxi sanadora. Ses tui chi scioberas su cabori o is caboris, is coloris de custa luxi. Custa luxi est acapiada cun sa luxi asuba e a ingìriu. Una luxi divina, una luxi poderosa, una luxi sanadora, ca sanat dogna cèllula, dogna ena, dogna tèssiu, dogna membra de su corpus cosa tua. Aconcendi totu custas cèllulas, torrendiddas a su stadu insoru normali, a unu stadu sanu, boghendi doloris e maladias, boghendi dogna mali, torrendi a unu stadu de saludi perfeta. Custa est una luxi chi bandat a fundu, ca ti portat a unu pranu fundu de paxi e de pàsiu. Immoi lassarì andai prus a fundu puru. Sa luxi si spainat asuta e prenit dogna cèllula e dogna tèssiu de sa faci e a palas de sa conca cosa tua. Iscurrit galana conca a su tzugu, pasiendi su mùsculu de su tzugu, impari cun su moeddu spinali e cun su gùturu. Sighi sighi, custa luxi. Iscurrit peri is palas e calat finas a is bratzus, sanendi e pasiendi dogna mùsculu e dogna nèrviu, dogna 'ena e dogna cèllula de su corpus e, in s'interis, sa luxi lompit a is manus. E immoi ti lassas andai sempri prus a fundu. Immoi custa luxi poderosa iscurrit a intru de su coru cosa tua e ndi lassat bessiri a foras totu s'energia stravanara chi est allogara ingunis, sanendi su coru e prenendi is prumonis chi si afràmiant spantosus gràtzias a custa luxi chi sighit a ripasiai sempri prus a fundu. Immoi t'intendis aici in paxi, aici pasiau, arrespirendi a fundu, sempri prus a fundu, in s'interis ca sa luxi iscurrat a intru de sa schina, sanendi e pasiendi su mùsculu e su nèrviu de sa schina etotu. Sighi sighi, iscurrit custa luxi a intru de sa brenti e de sa massa, prenendi totu is membras de sa massa cun custa energia chi ddus sanat e ddus pasiat de sa prus mellus manera. Iscurrendi peri s'anca e peri is duas cambas, custa luxi galana e sanadora a bellu a bellu arribat a is peis e immoi Prenit su corpus tuu de unu totu e tui t'intendis aici in paxi, aici pasiau e aici chietu. Lassadì andai prus a fundu puru. As a arrennesci a ti cuntzentrai in sa boxi mia, ma lassendi a foras su bacanu allenu. su pentzamentu, su sbèliu e cumenti ti liberas de custa energia mala t'as a intendi sempri prus mellus. Sighi sighi, imaginarì sa luxi ingiriendi a foras de su corpus cosa tua, cumenti si fiast aintru de una babullica manna. Una babullica de luxi chi ti amparat de totu. No ti pongas pentzamentu ca custa luxi no ti fait dannu, ma ti portat profetu feti, sanendi sa peddi e su musculu de aforas, lassendidì pasiai sempri prus a fundu. In d'unu momentu Apo a contai arretroghendi de dexi a unu. Cun dogna nùmeru ti lassas andai sempri prus a fundu. Aici a fundu chi candu lompu a su nùmeru unu, sa menti cosa tua no at a essi limitada prus de su barrancu costumau de su logu e de su tempus. Candu apo a lompi a su nùmeru unu, t'as a intendi aici beni chi as a podi praticai totus is pranus de su tui multidimensionali e as a sighiri a ti pasiai sempri prus a fundu, aici a fundu chi as a arrennesci finas a t'arregordai de totu. De totu is isperièntzias chi as tentu in sa vida tua. Ti podis arregordai de totu. Dexi. Noi. Otu. Andendi a fundu. Cun dogna nùmeru arretrogau sempri prus a fundu. Seti. Sesi, cincu, a fundu, sempri prus a fundu, cuatru, tresi, a fundu meda, in paxi, chietu e pasiau. Dus, seus arribendi. Unu, beni meda. Immoi chi ses in custu bellu stadu de pàsiu e serenidadi, maginarì calendi de un'iscala spantosa, calendi a bàsciu, sempri prus a bàsciu, e po dogna iscaleri chi ndi calas, s'ammàniat sempri de prus custu sentidu de paxi, finas a spaciai s'ùrtimu iscaleri de s'iscala. A faci de aundi ses immoi nc'est unu corrali bellu meda, prenu de froris, de matas, de bancus po si setzi e di atrus logus po si pasiai. Ddoi est una funtana puru. Custu est unu logu divinu. Seguru e serenu. Innui podis intrai tui puru. Immoi maginarì aintru de custu corrali, aundi su corpus cosa tua si podit pasiai e podit sighiri a si sanai. Sempri prenu de luxi stravanada, in s'interis chi ti lassas andai a fundu, sempri prus a fundu. Su corpus cosa tua sighit a sbentiai, parrit torrendi a nou, sighit a si sanai e prus che totu sighit a si prenai de custa energia, aici ca candu ti nd'as a scirai as a intendi custa energia stravanada e t'as a intendi meri de su corpus e de sa menti cosa tua. In s'interis su corpus si pasiat in su corrali, prenendisì de custa energia spantosa. Custu est su tempus de si sanai, de si pasiai, po podi agatai sa paxi aintru de tui. Po nci bogai a foras totu sa tostadura, totu s'ànsia, po aconciai dogna ferta, po si ndi scaresci de su mundu e de dogna problema, lassendirì andai aintru de s'ànima tua, lassendi a bandas dogna timoria e dogni tostadura. Lassa andai a foras totu is pensamentus e is emotzionis negativas. Liberarì de sa timoria, no depis timi nudda. Liberarì de dogna tostadura, de dogna pensamentu, de dogna ànsia. Liberarì de s'arrennegu e de dogna frustratzioni. Lassa andai sa tristura e su disisperu. Invècias, cumentza a ti preni de paxi, de stima e de prexu. Custu est su stadu a beru chi depis intendi aintru de tui. E in s'interis chi su corpus cosa tua sighit a si pasiai e a si recuperai, tui lassas pasiai puru sa parti prus funda de sa menti e de su spiritu, aici ca ti potzas sanai e ca potzas agatai sa paxi prus funda, cussa paxi chi s'agatat sceti aintru de tui. Tui ses un'essi spantosu e bellu, eternu, chi bivit prus atesu de su corpus e prus atesu de sa menti puru, un'essi de paxi e de amori. Intendendidì aici beni, sigast a nci bogai de su corpus e de sa conca totu sa timoria, s'ànsia, sa tristura e totus is pentzamentus e is emotzionis negativas. Ascurta sa paxi aintru de tui etotu e sigast a ripasiai a fundu, sempri prus a fundu. Podit essi ca intendast calincunu a su costau o a ingìriu de tui, ma no timast ca no abarrast a solu, no timast ca as a essi amparau sempri. Sigast a ripasiai, custu pàsiu sanadori t'ingìriat totu, in s'interis chi t'agatas in custu corrali ispantosu. No ripongast pentzamentu, no depis andai a perunu atru logu, no depis fai nudda, no ti depis strobai, pentza a ripasiai feti, a risanai a fundu, a intendi sa paxi, sa stima e su prexu de custu stadu interiori chi ti permitit de ti preni de luxi e de amori. Maginarì totus is annus diferentis chi as bìviu finas a immoi. Partendi de sa pipiesa, candu fiast unu pipiu allirgu e prenu de vida. Passendi peri is annus cumenti 'e piciocu chi fiat crescendi, finas a arribbai a sa dì de oi. Maginarì totu custa cosa e sigast a t'ingiriai de custa luxi, de cust'amori e porta totu custas memòrias de tui a intro de su coru tuu, aici ca ti potzas intendi completu e no timast ca ses in seguresa. Immoi, magina a totu sa genti chi stimas, a is chi bollis beni e cumentza a ddis mandai custa luxi e cust'amori a issus puru. Ingiriaddus de luxi. Lassaddis sciri cantu ddus stimas. Immoi chi ses prenu de luxi e chi ses chietu, maginarì a un'essi piticheddu e sabiu chi si nci acostat in su corrali e cumentzais a chistionai cun s'agiudu de fueddus, signalis, pentzamentus e emotzionis. Tui podis fai unu pregontu e ascurtai s'arrespusta. Ddi podis pregontai po su chi abisòngias. No est de importu a sciri chini est cust'essi, podit essi una ghia, un'amigu, una versioni prus sàbia de tui o calincuna atra cosa. Ascurta sa sabiesa, intendi sa paxi e s'amori. In s'amori no ddoi est timoria, no ddoi est distàntzia, ni tempus e ni logus. S'amori est totu. E sigumenti immoi ti stimas a tui etotu, lassas andai a foras totu sa negatividadi, no sceti is pentzamentus e is emotzionis malas, ma prus che totu is cundutas e is abitudinis chi no ti permitint de promovi stima e paxi a intru e a foras de tui. Lassa andai totu custas cundutas ca no ti serbint prus. Ascurta is arrespustas. Dogna borta chi as a tenni abisòngiu de custa comunicatzioni, dda podis torrai a arrici serrendi is ogus e pasiendidì, arrespirendi a fundu e prenendidì de luxi, torrendi a bellu a bellu a su corrali. Chi ses in d'una situatzioni innui no podis serrai is ogus, at a bastai un'arrespiru fundu e t'as a intendi deretu deretu in paxi e serenidadi. Immoi. Est s'ora de si ndi scirai e t'apu a scirai contendi de unu a dexi. Cun dogna nùmeru ti nd'as a scidai sempri de prus, intendendidì beni meda, prenu de vida e de energia. Unu. Dus. Tresi. Ti ndi scidas a bellu a bellu. Cuatru. Cincu. Sesi. Sempri prus scidu e in forma bona. Seti. Otu. Casi scidu etotu. Noi. Dexi. Imoi, a bellu a bellu, movi is bratzus e is peis. Movirì cun galania e aberri is ogus.